Özellikle kış aylarında hiç dinmeyen gece öksürük nöbetlerimize Hızır gibi yetişen ve öksürüklerimizi bıçak gibi kesen, hatta sinüs akıntılarını hafifleten şurup tarifleri. Öksürük ve soğuk algınlığı şurubu, malzemeler. 1 kök taze zencefil, yarım limon ve bal. Taze zencefil küçük küpler halinde doğranır, kavanoza konur. Limon da kabukları ile beraber küçük küçük doğranır ve kavanoza konur. İçine yarım limon suyu ekleyebilirsiniz. Bu eklemeyi çocuklarınızın damak zevkine göre ayarlayabilirsiniz. En son malzemelerimizin üstünü geçecek kadar bal da ekleyip karıştırın. Bir gün bekletin ve artık yemeğe hazır. Akşamları yatmadan bir çorba kaşığı içirin. İçine kabuk tarçın, karanfil de ekleyebilirsiniz. Pekmezli öksürük şurubu. Malzemeler: 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı toz zencefil, 1 çay kaşığı zerdeçal, 1 tatlı kaşığı tarçın, 5 tatlı kaşığı köy pekmezi. Hazırlanışı: tüm malzemeyi cam bir kavanozun içerisinde karıştırın. Çok sulu olmamalı, kıvamı biraz yoğun olmalı. Günde 3 kaşık kullanın, üstüne hemen su içmeyin ve biraz boğazınızı yakmasına izin verin. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Ballı öksürük şurubu. Malzemeler: 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı toz zencefil, 1 çay kaşığı zerdeçal, 1 tatlı kaşığı tarçın, 5-6 adet karanfil, 1 limon suyu, 5 tatlı kaşığı doğal bal. Tüm malzemeyi cam bir kavanozun içerisinde karıştırın. Günde 3-4 kaşık kullanın. Boğazınızda gıcık varsa, bal gıcığı daha da artırabilir, o nedenle özellikle yatmaya yakın tüketmeyin. Bu karışımı sadece öksürük için değil, gripten korunmak için de kullanabilirsiniz. Kara turp ve ballı öksürük şurubu, malzemeler: 1 adet kara turp, 1 tatlı kaşığı toz zencefil, 1 yemek kaşığı doğal bal. Turpun içini bıçakla oyun ve altına birkaç tane küçük delik açın. Bir bardağın üzerine oturtun ve içine bal ve toz zencefili ekleyip kapağını kapatın. Bu şekilde bir gün bekletin ve bardağın içine akan karışımı tüketin. Altını delmeden de çukurun içinde kalan karışımı bir kaba alabilir ve günde 3 kaşık tüketebilirsiniz. İltihaplı öksürüğe ne iyi gelir? Balgamlı öksürüğe iyi gelen şeyler şunlardır. Bol sıvı tüketin. Pastil içerek boğazın yumuşamasını sağlayabilirsiniz. Sıcak bitki çayları için. Bal, pekmez, zeytinyağı boğazdaki tahrişi önler. Sıcak bir duş alın, odanızı havalandırın, parfüm ve spreylerden uzak durun. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.